Чун-чӗререн саламлар! Чӑваш наци конгресне йӗркелени республикӑн обществӑпа политика пурнӑҫӗнчи пысӑк пӗлтерӗшлӗ событи пулнӑ. Конгресс хӑй йӗри-тавра тӑван халӑх шӑпишӗн тӑрӑшакан унӑн хӑйне евӗрлӗхне, йӑли-йӗркисене, пуян чӗлхипе культурине пулас ӑрусем валли упраса хӑварас тӗллевлӗ хастар ҫынсене пӗрлештерчӗ. Чӗрӗк ӗмӗр хушшинче ЧНК чыслӑ, сумлӑ организаци пулса тӑчӗ. Эсир тӑрӑшнипе ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан чӑвашсене пӗр чӑмӑра пӗрлештерес ӗҫ кал-кал пырать. Ҫавна май Раҫҫей регионсенче тата урӑх ҫӗршывсенче наципе культура пӗрлевӗшӗн шучӗ ӳсет. Конгресс регионсемпе тытакан социаллӑ пурнӑҫпа экономика ҫыхӑнӑвӗсене ҫирӗплетес енӗпе те пысӑк ӗҫ туса ирттерет.